ahokpet alam kachiniji aphan pherangke atum pen karlitang Bidya Sing Lekthe ahem kahumri dam. Bir Lachit Borphukan amahang kethek pacheton pen ketalon. Assam pen Meghalaya adui ahoi klardak pen angthek kesomtan thekthe ajoksi pini arni lapuson kemanlo pusi USUKA asong pen kejong. EM Kangbura Killing arpu pen che-o serak nangpo pusi APHLC pen kepangdak. Assam sorkar atum ke pai pateng a-TVC keklem pusi Nikonjo Kathar kepangdak. Kardom, Birta Live pen neli birta thanbangpi Sami Suhena Timungpi, non birta angton pen arjupon-ik tha. Lakha kethom Chinthong constituency arlo Jaluk Langteng, Rongkangnang Lekthe arong Sarmen Lekthe lapen Kareng Kropi asopo karlitang Bidya Sing Lekthe Mukro along apran kedamjui aputhak ahem asor atum pen klardak alam kachiniji aphan kahumri dam. Karlitang Bidya Sing Lekthe alangli chor amen lake Basapi Timungpi lapen alangli somar banghini akleng amen lake Sarnong-e Lekthe, arta ningkan 4 lapen akibi amen Sarpangri, arta ningkan 11 lapen karlitang Bidya Sing Lekthe alangli irui aphrang asopo akleng aphan methan kekor pu charjulongsi alangli hem chevanglo. Laso aphi keso kachelangji aphan DMCH along si chelangdamlo. Lapen det aphi alangli Mukro along sai kacheklem damji aphan ahem pen 21 Phaikuni adap barlo. Laso pen det aphi 22 arni adap alangli korte akleng phone ke-call dun ahut throk ra achitim apor laso ahut kachethan dun ateng pulote nephi nephrang ta hele nopak nangpangchongprong, lasi ajat pen sitame chesong nangkokpo ik pusi chethan tekang. Laso pen aphi phone ke-call thu ke chiring sitame dengdundedetlo. Kesung kephodet ahem asor pen non kedobom KAAC kecharipon CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan alangli kepamo tekang achor lapen asomar atum aphan kemesen voreng avarsai piponvek nangji pusi kachiningripon lapen alangli keklemdunvek lake forest guard kali, home guard si keklemdun. Puthe hadak monit kedorde ajoksi hadak Mukro along keklemdun nangkoklo puta ahem asor pen klardak alam nangpachinidun. Chinthong pen Birta Live apherangke Sarhon Terang report. Pi Timungpi pu. Lasi yo non neli kaningje mane Timungpi pu. Non kethilot abang achor iklo neli ke. Lasi non neli nanglitum aphan kachiningri nangji alamthe abang lapulo. Mane sir kethe keding atum ta nangrapdun tha pulo yo. Tuliram Ronghang. Sir Tuliram Ronghang sitame neliphan nangrap ikvek nangpo. Mane neli somar banghini nanglang. Non neli chor thilolo, lasi neli kosonsi lahai somar aphan kachelana thekji ma, lasi neliphan lahai somar kachelana thekji aphan ison bak voreng avarsai nangri pi nangpi nangpo. Neliphan. Sagori. Neliphan nangpivek nangpo. Lasi nanglitum aphan kethe keding sir, kethe keding atum aphan chiningrilo. Nangrap ikvek nangpo, labang nangpivek nangpo. Klemdun kachongdatdun government along ke. Chiklo jon 9 lo non. Non pen. Forest guard along ma home guard along si keklem lo? Home guard along di. Forest along si tangrong lo yo. Mane non posting nang ke he. Forest along si tangrong aja lo. Nangli hem oso labangso aphrang jong mane pine methan kekor pu aputhak ta ahok iklo ma? Ahok lo. Lake oso ta non. Pasor hem chevang lang. Si kevang iklo. Neli chor abang ke he. Laso ahut mane hospital cheponlo he. Medical along si ponlo, Diphu Medical College si ponlo. Oso aphan he. Amatsi ke laso ahut chevanglo. Apar ke dak kedo im ruini dopo, hithi ruini he. Dopo. Apar ke laga keso chelang tekanglo he. Apar ke ha puta hadak duty along abang ta leng kom pu jalo. Ajirpo atum abang arni abang ta phunang kuri yang hadak do rapet klem rapet aphan he. Nanghang rangon nang arleng abedetlo. Arleng abipin hadak kedo arleng hem chedam-et lasi nangvangvek nangpo pusi pulo. Lasi labang ta ne dampo pu jalo jo. Ne vangthipji, laso aphan biji korta jutjelang, methan kekor apot he. Laso biji korta jutjelang lasi non Sunday ta pon nanglang, biji pidam nanglang. Anke alang si chevangpo pusi nangchechak tekanglo hem abang ke he. Nang matha nangnelo, ne vangpo. Ne vangpo, ne biji chipidampo pusi alang pulo he. Lasi non la aphu along anta keroi selo mati. La mek keroi selo anke lahai puta ahon ta pidam nanglang pu jalo jo. Biji akor jutjelang, non hongni dolang. Mo December 11 ansi jutji. Biji akor ta. Lasi nangli men lapen nangli rong chethan than ni. Men ke Kabi Lekthepi. Anparta dak Jaluk Langpeng, dak Lekthe arong, Lekthe asarthe. Asupo non Kambura asupo si non kepho lo mati neli bong lo. Tame laso alam abang ke lake rat apharman si neli bong ke kachesongdun lo. Kethidun nanglo. Lasi neli kachiningri kangtung abang ke non ne bong asomar non banghini do, ne neng pen bang kethom. Ante latum non arleng kethe atum jongsi latum aphan rapre non langponpe pute komatsi kelang abang dolang, neli kachiningri kangtung abang lason. Lasi arleng kethe la Tuliram Ronghang sir atum ta saguri abang ke pivek nangpo. Neli ahin pen abang ke he. Pivek nangpo. Neta ne hem keduk keboi neta rap mo ave. Don rap puriar ta keduk angse atum pi mo ave, rap mo ave, lasi neta laso ajoine pensi kethi nanglo apot saguri abang pivek nangpo. Ne ahin kachiningri abang ke he. Rat apharman laso saguri ajoine ne aphrang ta neli pulo. Ik nangli ke akibi ta akibi. Kosto ong dun nangne. Nangli pran damset asaguri abang ke nangklem nangne, nephan nangpu, ne pu le he. Ne ke jat noi ni, ne laso ajoine pen tame ne thireng tireng. Ne ke dodun longvek ne, ne chesongdun vekji. Ne mane nephan nangthek mane so so aphan ne phone le chingki longle ponglo non puta. Ne non kemanghu kemangram pen lok ne karjulong nangne. Manu ne. Tangte achor abang konat pensi nangle? Hidipi. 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 Kacharli ko-an abang dun ne alangli abang? Higher secondary. Higher secondary. Pass. Second year. Jaluk Langteng Rongkangnang Lekthe arong ke pini pat tarik 21 arni Mukroh along agondagol alam lo. Si ahok lo lake neli mulo. Akibisi abang lo. Nelitum abang ke korte bangpho. Korte bangpho pen neli abang ke non abang ke tin lumbor abang lo. Tapi lapu abang sari lumbor abang lo. Pen laso adunthu abang lo non. Kachevoi abang ke. Gondagol phu nang abang ke. Lasi ako neli ingjir abang banghini do. Inut abang Teron hem lelo, inut abang Timung Rongphar hem lelo. Ante labangso nangli mu ningkan ko-an pen lo labangso asai kachoklemdun? Laso asai choklemdun abang ke chiklo jon throk pen la. Ningkan isi ta plengple la. Forest guard ma home guard iklo? Home guard ba. Home guard dei. Home guard. Non nangli labangso nanglitum kesung phoiklok lo mate. Nanglitum la Team Karbi Anglong mate dak akehai Tuliram Ronghang aphan nangli kopisi chiningriji? Neli chiningri kangtung abang la itum asar Tuliram Ronghang aphan chiningri kangtung abang ke. La non kepholok neli mu achor aphansi jat pen sitame aso asa saguri sitame pi ponvek nangpo nelitum abang ke, laso abang ke nangnelo, neli korte, itum korte an abang ke nangnelo. Si neli korpi hai aphan abangsi aso asa saguri sita pi ponvek pajir ponvek nangpo pulo. Neli ahin pen te Tuliram Ronghang aphan neli ahin chiningri kangtung abang ke. Osomar abang ko-ansi kapamo tekang iklo non la Bidya Sing Lekthe abang? Bidya Sing Lekthe asomar ke banghini, sopinso banghini. Inut abang ke aklengsi abang ke. Mena si nangthan he. Ari abang pamsardetlo. Pusi nangthan thanlo. Ako lapen dai abang ako ajo 4 baji abang ako neliphan pu nangchikui thu boi pen adap le. Adap abang pu nangchiki thulo. Koson ma i neke kithi kereng tha kipu thek thek pinlo. Bojal he ya. Ante koson ma ko ne pudun lang lapu pulote nang hin bak kat athai dote kat pin ko pute ne pu lang. O i kat athai avelo pu lang ne pudun. Kat athai avelo pute koson ma ko ante pulo ne ta ne pen pu dokok lang mati. Pen pu kan thanlo. Pen pu do mang ta chini jalo choson ne pu. Chokji bo pu ya le he jo. Mane ke pon jamilo ko dak pen ko neli alang teng adam. Amat laso ahut abang neli tovar abang an phone chingki ponlo, phone chingkilo. Baji 6 ra minute 50 ahut abang ke neli phone chingkilo. So chingki abang ke alang abang nephan nangchethak dunlo he. Koson ante thuvi pen agon di gole ko bong pulo. O ik nephan ke pini ke kithi kereng ta abang ke pati nangpo pu alam lo bon. Nephan ke nephi nephrang ta hele dolo, nupak dolo. Nephan ke kithi kereng ta chichin nepinlo pusi nephan. Adap baji ko-an apor iklo lo? Baji 6 ra minute 50. Adap baji 6 ra minute 50 apor ke alangphan ne phone chingki longlang. Neli henlo kachingkidun long last lo. Baji ko-an aporsi kethiji nangli kachinidun lo la, baji ko-an apor lo? Neli kamatha dam ateng pote laso, la non neli muki chingki abang ke, baji 7 ra hitim malom lam ke alang chipi ko. Neli kamatha dam ateng pulote, dak pen ateng pulote. Athe baji 6 ra minute 50 angbong ke nephan phone nangchingkilang mati. Anke laso angbong pen neli langteng kedam pen, neli dak hem chevanglang. Hem chevang pen dak hem an nangchecho. Hem an nangchodet pen neli hem nangchotangdet pen neli phone kuri ke phone nang receive telo. Laso ahut abang ke baji 7 par, baji 8 pleng. Ata ko-an do ko? Inut abang kan kethom bang dopo bon. Laso abang. Ningkan 3. Inut abang ningkan 11. Non ne charli boy lo ma non? Non charli le lang, charli le lang. Sining pensi thondun, sining pensi thondunji pu. Tangte labangso aphrang seme alangli pine hem kesiksak lason dokokpo alamthe labangso alam klardak pen than tha. Alam abang ke laso alam lo aphrang chevanglo alangli, neli mu abang chevanglo he. Chevanglo phone chekurilo. Mane phone kuri ri ako si alang vanglo. Dak hem duty pen chevanglo. Ni 15 pen chuti chevanglo he. Chuti chevang pen lo. Chuti chevangdet pen dak hem nangchele pen amat asopo akleng aphan abang methan kok lo. Methan kekor alangli so lahenlo. Labang akebisi lo. Aklengsi abang lo lahenlo, asar nong-e pu lahenlo. Akebisi abang, akebisi abang. Hem kachevang irui bak si dolo. Irui lasi chelang ya lo, irui pen, irui si chelanglo, chedam thulo. Anke hadak Sombar anong beli damlo. Ansi anke adap abang Deobar arni, Deobar arni alangli buyar dunlo, oso aphan biji chipidun lang. Dak pen mantu non te kebar ke? Sombar si kedam. Sombar. Sombar arni damlo. Sombar arni damlo, alangli ne mu abang Sombar arni damlo mati. Anpar ke nelong bhara nanghang pu lang. Bhara nangpidun ta ik pulo, bhara neli chipidun longlang. Bhara chipidun pen alangphan ne Sombar ajo ta nephan 10 baji ateng phone nangkurilang. Koson ma ik pu nephan nangchipulang he. Te koson te nangle alo ma le lang, o ik ne ke kem le alo. Wa menan chipulo. Kem chelo lo te duty solo pulo, duty ke non an chude si damji pu nephan nangchipulo he. Amat alang abang nangchipulo, duty si dampo pulo. Aphi 11 baji an abang ke alang abang nangthan abang ke duty la duty chedamlo. Patrolling chedamlo he. Amat kanghu agari abang nepdun longche. Kanghu agari nepdun longlo. Anke hadak pen abang latum. আৰু ইয়াত আমাৰ গাঁও জালুকলাংটেং লেখে গাঁও। তাকে আমাৰ ভাইটি, মোৰ ভাইটি হয়, মুক্ৰত ঘটনাটো। আৰু যোৱা কালি ৰাতিপুৱা হেৰি সোমবাৰে সি ইয়াৰ ঘৰৰ পৰা গৈছে। তাৰ পৰা মঙলবাৰ ৰাতিপুৱা দিনাখন তেনে ঘটনাটো হ'ল। তাকে মই ক'বলৈ বিচাৰিছোঁ যেন তুলিৰাম ৰংহাং ছাৰক, তাকে মোৰ ভাইটিটো যি হ'ল হ'ল, তাকে এই মোৰ ভাইটি মানুহজনীক, তাকে এই পোৱালি আছে দুটা, তাকে সৰু 1 বছৰ 5 মাহমান হৈছে, ডাঙৰটো 3 বছৰমান হৈছে। এই ল'ৰাক দুটা কেনেকে পোহপাল কৰিব, তাকে তুলিৰাম ছাৰক মই এটা অনুৰোধ জনাইছোঁ যেন এই মোৰ ভাইটিক মানুহজনীক, তেওঁৰ এই ল'ৰাকেইটাক কেনেকৈ সেই ডাঙৰ দীঘল কৰিবলৈ, তাকে মই তুলিৰাম ছাৰক সহায় বিচাৰিছোঁ। তাকে। Pini adap, porphai 11 ra achitim apor pen Diphu Sukapha Bhawan along ningkan 405 Birla Chit Borphukan amahang kethek arni pacheton pen talon pon. Pini laso ajaimek along Karbi Anglong a Deputy Commissioner chetongdunsi Birla Chit Borphukan akumlin tame ingpupon. Puthot laso ajaimek along Karbi Lam Arjan cheparjan abitung atum Rajiv Kro, Dilip Bey, Bikha Mahajon atum pen Birla Chit Borphukan alam kan paklangpon. Pini jasemet Diphu along kedo Tai Ahom akhei pen atum pensi laso ajaimek japon. Daldali pen Birta Live apherangke Abraham Tisso report. 400তম জন্ম জয়ন্তী উপলক্ষে Tai Ahom cultural society Diphu আৰু প্ৰশাসনৰ লগত একেলগে মিলি লাচিতৰ এটা প্ৰতিমূৰ্তি উন্মোচন কৰা হয়। এই লাচিতৰ প্ৰতিমূৰ্তি উন্মোচন আমি সকলোৱে সহায় সহযোগিতা আগবঢ়াইছিলোঁ। আৰু আজি ইয়াতে দিনজোৰা কাৰ্যসূচী হ'ব। মই তেখেতসকলকো এয়া বিষয়ে অকণ ক'বলৈ কাৰ্বি কালচাৰেল ছ'চাইটি আৰু আমাৰ ৰাজীৱ ডাঙৰীয়াৰ এই লাচিত তুলনাত হৈছে আৰু সমগ্ৰ ৰাজ্যত, সমগ্ৰ জিলাতে খুব ভাল তেখেতে উপস্থাপন কৰিছে। স্কুলতো তেওঁলোকৰ যোৱাকালি গোটেই স্কুলতো তেওঁ এই প্ৰগ্ৰাম কৰিছে। অলপ আগতে আমি দেখা পালোঁ কি ধৰণে তেখেতে উপস্থাপন কৰিছে। গতিকে মই এই আপোনালোকৰ যোগেদি মই ৰাজ্যিক ডাঙৰীয়াক বিশেষ ধন্যবাদ জনাব চেষ্টা কৰিছোঁ। 400 বছৰীয়া জন্ম জয়ন্তী আমি উদযাপন কৰি আছোঁ বৰ্তমান। আজি জিলা উপায়ুক্ত মহোদয়ে লাচিতৰ যি প্ৰতিমূৰ্তি, সেই প্ৰতিমূৰ্তিটো আগবঢ়াইছে তেখেতসকলৰ প্ৰশাসনৰ ফালৰ পৰা। আৰু উপায়ুক্ত মহোদয়ে এই প্ৰতিমূৰ্তি উন্মোচন কৰিছে। লগতে আমি আজি এখন লাচিত নামৰ এখন আমি চৌভিনীৰ স্মৃতিগ্ৰন্থ আমি প্ৰকাশ কৰি উলিয়াইছোঁ। সেইখন উন্মোচন হ'ব, লগতে প্ৰীতিভোজ হ'ব আৰু বীৰ লাচিতৰ ওপৰত আমি এলানি আলোচনা বিলোচনা আমি অনুষ্ঠিত কৰিম। আৰু এই মহাবীৰজনক এই চেগতে আমি সশ্ৰদ্ধ প্ৰণাম জনাইছোঁ তেখেতৰ জন্ম জয়ন্তী। বিশেষভাৱে কাৰ্বি আংলং জিলা প্ৰশাসনৰ এই আমাৰ শ্ৰীযুতা মধুমিতা ভাগৱতী বাইদেউ জিলা উপায়ুক্ত সহায় সহযোগিতা আগবঢ়াইছে, নহ'লে এই বীৰ লাচিতৰ যি জন্ম জয়ন্তী আমি সুকলমে কেতিয়াও পালন কৰিব নোৱাৰিলোঁ। Non hetjong Phaikuni 22 arni Assam pen Meghalaya ahoi West Karbi Anglong Jirikindeng Police Station keparlo Mukroh along thengpi kanghu alam penke khei charvo-i nangne. Lapen te lapuson adui ahoi alam nangkeklangrok ke ladak Assam Sorkar mate KAAC atum pini arni anta kethirthip pen adui ahoi klardak pen rat aphan patheklong tantedet apotlo. Lasi lapuson adui ahoi aputhak kethirklong avetik ke kevangjilang arni ta lapuson ahoni kavedetji puke matha dam un-e. Lapen West Karbi Anglong arlo aningkanvang arnivang thakthak thengpi kanghu alam pen hangjo hanghai arjudunlong. Bonta non anta KAAC Forest Department pen khangthip un-e. Lasi Diphu malom kachibuihup forest chokamar atum aphan West Karbi Anglong along pabat ponthu nangji pusi Usuka asong japo Jintu Hazarika pen ningjepon. News Desk Report, Birta Live. যোৱা পৰহি ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙত জিৰিকিলিং থানা অন্তৰ্গতত মুকলং ঠাই অঞ্চলত যোনটো ঘটনা ঘটি গ'ল, সেইটো আমি তীব্ৰভাৱে সেইটো গৰিহণা দিছোঁ, যাতে অনাগত দিনত তেনেকুৱা যাতে ঘটনা যাতে কোনো নহয় আৰু সকলোৱে যাতে শান্তি সম্প্ৰীতি বচাই ৰাখে বুলি আমি এই সংবাদ মাধ্যমৰ থ্ৰুদি ক'ব বিচাৰিছোঁ। আৰু ক'ব বিচাৰোঁ লগতে এই চৰকাৰখনে জাতি মাটি ভেটি বুলি তেওঁলোকে যোনবিলাক শ্লোগান দি থাকে, কিন্তু আমাৰ যোনটো অসমৰ যোনবিলাক বৰ্ডাৰ সমস্যাবিলাক তেওঁলোকে যেতিয়ালৈকে ঠিক নকৰে, তেতিয়ালৈকে তেনেকুৱা ধৰণৰ চিটুৱেশ্যন হোৱাটো এটা স্বাভাৱিক। সেয়েহে আমি বিভিন্ন সময়ত বৰ্ডাৰ যোনটো সমস্যা, সেইটো আমি সংবাদ মাধ্যমৰ থ্ৰুদি অট'নমাছ কাউন্সিলৰ বিভাগীয় বা দিছপুৰ কৰ্তৃপক্ষলৈ আমি বাৰম্বাৰ কৈ আছোঁ। তাৰ পিছতো কিন্তু এতিয়ালৈকে কোনো এইটোৰ ওপৰত কোনো ব্যৱস্থা লোৱা দেখা নাই। সেয়েহে আমি ক'ব বিচাৰোঁ যে অতি সোনকালে যোনবিলাক আমাৰ কাষৰীয়া অঞ্চলৰ লগত যোনবিলাক আছে আমাৰ বৰ্ডাৰ, অতি সোনকালে এইটো ঠিক কৰিব লাগে। আৰু যাতে অতি সোনকালে এইটো ঠিক যদি নকৰে, তেতিয়াহ'লে অনাগত দিনত তেনেকুৱা যে চিটুৱেশ্যন যে আকৌ নহ'ব, কোনো মানে নাই। আৰু আমি ক'ব বিচাৰোঁ অট'নমাছ কাউন্সিলৰ বিভাগীয় ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্ট বিভাগীয় কৰ্তৃপক্ষসকলক আমি ক'ব বিচাৰোঁ, অট'নমাছ কাউন্সিলৰ প্ৰভাৱশালী CM ডাঙৰীয়াক, ফৰেষ্ট, কাৰ্বি আংলঙৰ ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্টটো এটাই বহুত ডাঙৰ ডিপাৰ্টমেণ্ট, যোনবিলাক বৰ্ডাৰ অঞ্চলত তেওঁলোকৰ বিভিন্ন ৰেঞ্জত আমি লক্ষ্য কৰিব পাইছোঁ যে বহুত ছিকিউৰিটি গাৰ্ড তেওঁলোকৰ আছে, কিন্তু তেওঁলোকে সেইবিলাক যাতে বৰ্ডাৰত যাতে তেওঁলোকে যাতে নিযুক্তি কৰে, সেইটোৰ ওপৰত আমি দাবী জনাইছোঁ অট'নমাছ কাউন্সিল কৰ্তৃপক্ষসকলক বা বিভাগীয় কৰ্তৃপক্ষসকলক ইমিডিয়েটলি যাতে সেইটো কৰে আৰু যাতে এইটোৰ ওপৰত যোনসকল দুষ্কৃতিকাৰীয়ে যোনটো কাৰ্বি আংলঙৰ যোনবিলাক বিয়াগুম বিয়াগুম যোনবিলাক সম্পদ, যোনবিলাক চোৰাংভাৱে তেওঁলোকে যোনটো কৰি আছে, সেইটোৰ ওপৰত অতি সোনকালে এটা তদন্ত কৰিব লাগে আৰু যোনসকল দুষ্কৃতিকাৰী আছে তেওঁলোকক কঠোৰতম শাস্তি দি আইনী প্ৰচেছত আনি কৰি তেওঁলোকক কঠোৰতম শাস্তি দিব লাগে বুলি আমি দাবী জনাব বিচাৰিছোঁ। Kangbura Killing ke KAAC along EM kemanji a-ot avelo. Lasi prapjin pen arpu che-o nangpo pusi pini pherangke amei kepadopon. Ahut APHLC Duarbagori aro ameiphu Mondorsing Ingti pen pangdakpon. Laso nongno kevan abangphu aphan kepadobom pulote emek chechar athai avedetpo ahoi along soluk sodak dokok aphi ta KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang anghu kachingpu haihedet ke BJP atum chari thekthe angthek klanghamlo. Duarbagori MAC constituency arlo school along lothan bang kavedet ke KAAC pen quality education ardi kipipe angtheklo pusi APHLC Duarbagori aro amaiphu Mondor Sing Ingti pen pangdakponthu. Hanboka pen Birta Live apherangke Robinson Killing report. Pinangji a-ot do. Sitame halai ke nangli pi thekthe la education officer atum aphan nangli pi. Ante pidetpo alam kalilo. Sitame nangli hala kenangvek, kenangvek, rong ajo kedam kevang kesiksak so kali ambulance kave ajoine kithi hajar hajar amonit lo. Ante nangli halahai, nangli chithekdam lo den ma. Nangli mek avedet ma, nangli halahai keduk keso. Nangli pachar chong nai. Pen medical along duai kave, biji kave, doctor kave. Pen school pini arni anta kemesen a-school. Nelitum ha Duarbagori constituency along amalo, Harbamon Bey arong along nelitum damlo, hadak master ta ave, lapen school kangram thektik lake, nelitum methang masi chumri damlo, osomar atum anta hadak nahok laplo, lapen ke dak Duarbagori EM, education EM, Richard Tokbi ningje ave. Quality education, quality education pu konatsi quality education kedolo ante. Alangli halahai thekdam longledet mate. Nanglitum ladak, ya Diphu town dochot. Pen ke nanglitum develop piklo pu nanglitum chipudam un-e. Lasi nanglitum atok ano phuri-dam jak pen nangtum lam ningje tu pusi neli nangtum aphan sodak pen nanglitum aphan nangpachinilo, lapen nangchoningrilo, kevang kelang nanglitum mesen akam klemponpo pusi neli ningthe. La jongsi ave le pute nangliphan nangkangsaiji abangke non kevangji MP election pensi Karbi arat atum nanglitum aphan nangsaipo. Team Karbi Anglong atum aphan. Lasi Team Karbi Anglong atum kan kechokche kelele an setame rat angno kechekupir pen nanglitum aphan choningrilo, nanglitum non amat Karbi arat keduk kesung arat atum aphan nanglitum chekupir tu, lapen ke nanglitum kevang kelang an setame keklem kedam Karbi arat ani nangpadokdetji akam abang nanglitum klemri pusi nelitum nangputu. Lasi nelitum ahin pen ke lam lasi nangvoi thek cholo, nanglitum tangka kalili kalanglang atangka kevartap, hala Shakti Kapoor aphan ta ho, Sunidhi Chauhan ta ho, Ritu Robha ta ho, atum aphan ke nangtum poisa pimudo, la Karbi Anglong keduk kelak atum aphan ke nanglitum rapdun thekthe, kitherak rema nanglitum. Lahenlo nelitum nangpudunji abangke Duarbagori APHLC pen ke, kardom. West Karbi Anglong SP aphan katerek lapen Jirikinding Police Station OC aphan suspend kebi pen ke Assam Sorkar atum Karbi arat aphan pai pateng ativi kapinchong puke klangdaklo pusi UPLA abarim maiphu Nikonjo Kathar pen pangdakpon. Meghalaya atum thengpi kanghu lapen katengkheng aputhak pinremlo. KAAC ajakong kebop puke klanghamlo. Kechokche kejong atum aphan ke CEM Doctor Tuliram Ronghang ke hem kangsam thapto titi. Sita non chomang atum nangketengkheng ahut ke CEM Ronghang ke kaphere chepatujoi. Ahoi along forest guard pabat asonte pini lason nangman medetji apotlo pusi abarim UPLA chairman Nikonjo Kathar pen pangdakponthu. News Desk Report, Birta Live. Pini abirta lapu-an si ingtonpon-iklo, lang-ik bomtha Birta Live.